Hello. Medo ago na Ghana dua. Ye medo ago na amuganutɔwo me katã. Menyi ba ne fiawo, menyi ba ne mamawo, dumegakpuiwo katã menyi ba na mi. Dziŋu ya gbɔna ƒe ŋkeke adrẽ gbea, míegayi ge ɖe akɔdaƒe ava tse ame yi anɔ ŋgɔ na mí akplɔ Ghana dukɔ ya. Mígaŋlɔ be be kusi kaka mate ŋu awɔ naneke le nɔvia eze kaka ƒe kuxi ŋu. Gbãtɔ eyi ne míatɔ akɔdanyadzikpɔlawo. Woawo hã ŋutifafa be nya gblɔm míele eke woawo hã. Elabe woawo koŋue nana ge be míakpɔ ŋutifafa. Abe ame yi ke woda ɖe akɔdadanyawo dzia, ele na mí vevie be míawɔ míaƒe dɔdeasi. Akɔdadɔwɔƒedzikpɔlawo, ele be míahe dodo, adzi ŋutifafa, ade mía sɔhɛwo kple dua dome. Ame yi ke nelɔ̃ be yeatsia, nayi nava da akɔ nɛ. Nenye be míeda akɔ ye ame aɖe tsã ame aɖe yi ke wova yi ɖe agbalẽvia xlẽƒe ye wòtɔ be womaxlẽ nyuie o. Woaɖɔli ame bubu ƒe agbalẽ akɔ na ame bubu. Ke ame yi ke ne da akɔa, ye hã kpɔ ge be mi be yewoate asi ɖe ŋku dzi na ye ta. Ŋma gɔme megbɔna be nya sese ge o. Emawo katã ahe masɔmasɔ vɛ. Ya tɔ le be mía katã míawɔ míaƒe dɔdeasiwo ɖe ɖoɖo ŋu. Maƒo koko na mi be nu sia nu yi ke míawɔ ahe ŋutifafa ve akɔdada ya me abe akɔda dzikpɔlawo enea, ele na mi be míawɔe. Gatɔ ɖe akɔdaƒea anɔ nu bubu aɖeke wɔm yi ke ava he masɔmasɔ ɖeke vɛ o. Gbe ma gbe, ne etso ko ne va ya ge ɖe store ɖe me, va ya wò ɖe, ne do eye ne wò nu madzɔmadzɔ ɖea, nànya be koklomasenua kple nɔvia botsue. Akɔ yi ke da ge mi gbɔna, míehiã ne ŋutifafa. Hatsotso tɔ̃lia nye míaƒe asrafowo, míaƒe gbadagbawo, míaƒe kpovitɔwo. Kafla, ne miawo hã woda mi ɖe teƒea be miakpɔ gbɔ be hunyahunya medzɔ le teƒea oa, manye be míayi ɖe ŋusẽ bubu aɖeke zã ge ado vɔvɔ̃ dzi na amewo loo haɖo ayi ame aɖeke ƒo ge yi ke ahe masɔmasɔ vɛ o. Avulélawo mienye. Miatɔ koe nye be miakpɔ gbɔ be ŋutifafa le teƒea. Ne tukaɖa ɖe be yeadzɔ, ke miawoe age ɖe eme alé avu, ana teƒea nafa. Eye nye gbedeasi agayi ne sɔhɛawo. Ame aɖeke hã megava dɔ wɔ ko gano be hena va ko ballot box ave o. Nɔvinyewo, aƒeviwo kple gbeviawo, minɔ ŋudzɔ, elabe xeyina woe ya, dena woe ya, wo vi menɔ gbe o. Mímadzi be ame aɖeke ƒe akɔdada nanye hunyahunya ƒe ɖoɖo o. Nenye be hunyahunya ma va dzɔa, Mía nyɔnuwo kple ɖeviwoe kpe afu wu. Mekuku ɖem na mi be NDC o, NPP o, mí katã ame ɖekawo ko míenye. Ele ale CPP me o, PNC me o, party ɖe kpokpo me nele o. Mina míawɔ ɖeka. Ekpo mele akɔ ya daga mi le mo. Etsu mele mo, eyi mele mo. Ela le koklovi party me o, ela le kuibe wɔtɔ party me o, eɖa le tomatoes ƒe party me o, gbemagbea party nya ɖeke megali o. Gbemagbea nukɔ ɖeke yɔyɔ meli o. Gbemagbea awu ɖeke dodo yi ke wote koklovi loo kuibe wɔtɔ ɖe dzi ya gbeɖe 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 gbeɖe. Menye fifia fi nena gbɔgblɔ ge be enye menye NPP tɔ, enye menye NDC tɔ ƒe nya wònye o. No nudodowo me ko nàyi, nave ya de ɔkɔ, akɔ ya dage nàla ye nye wò ŋusẽ. Mègagblɔ be xeyi kple kemɛ taa yemedodo ga va ya da akɔ o. Nenye be nèle aƒe me ye ame aɖewo va ya da akɔ, ame yi medzi be yeatsɔ ɖewomahi ye gbɔna dzi ɖu ge. Your vote is your secret and your vote is your power. Akɔdada ya, míehiã ŋutifafa vevie. Míehiã ŋutifafa vevie. Míaƒe nyagbɔgblɔwo nanye ŋutifafa ƒe enyawo. Ye ŋutifafa ma mía dumeviwo gbɔ tso ge wòala. Nu yi ke míhiã le Ghana yi koe nye Ghana ɖeka yi koe le mía si. Ta ehiã be mí katã míakpɔ gbɔ be ŋutifafa kple tomefafa edo go le akɔdanya yawo me. Míada akɔ le ɖekawɔwɔ, lɔlɔ̃, tomefafa, dzigbɔɖi kpakple ŋutifafa me. Abe ale tsitsiwo gblɔe da ɖi ene be, ye wòle teƒe nenema be agbletɔ xɔ naka ame si ye, mexɔ ka le ame si o. Ŋutifafa, ablɔɖe, nye ŋutɔ mía tɔe wònye. Nenema ke nɔgbe mi wɔea, Nyɔ wu ku. Migana be ɖe dunyaheha aɖeke naxo míaƒe ŋutifafa le mía si o. Ayi ɖe dunyaheha vovovoawo gbɔ be yewoaɖuɖɔ asi hafi ada akɔ. Míɖe asi asiɖuɖɔɖuɖɔ nyawo ŋu. Ta meɖe kuku na mi, midze agbagba ne míawɔ ɖeka ne míada akɔ le ŋutifafa me. Míehiã ne ŋutifafa. Míehiã ŋutifafa. Medzi ŋutifafa na akɔdada ɣeyiɣiawo me va se ɖe nuwuwua. Medzi ŋutifafa. Metsia tsitre ɖe ŋutifafa ƒe ŋkɔ me. We need peace in Ghana. Ŋutifafa míehiã ne Ghana. Míedzi ŋutifafa.